Ялгат, кода тынь арсетядо, мезе сехте пек вечкить тееме эрзятне? Кие кода арси? Згилямо. Киштеме, згилямо и весе? Морамо. Ярсамо. Важодеме, удомо паряк. Кельме ведень симеме, а лиясто чапамояк паряк. Или сэпей. Мезе течи минек ютксо уле Слугина Марина, сон вечки зярдо эрзятне згилить раксить эрьванть-эрьванть лангс. Сонензэ ули течи ёвтамс, Марина, тонеть вал, листь, ёвтак. Шумбрачи весенень. Саша Сюкпрянов. Пек уш а згилян нам сёрмадыть а умок, аволь покшке валморо. Сон аволь лирической, но кода ёвтызь, сон юмористической эстэ Эйсэнзэ валнови истямо тема неень шкане, кода интернетсэ содавикс теевематне, од ломантнень ютксо. Ну, лиясто истят содавикс теевематне натой паряк прядовить покш вечкемасо, ды паро бути сынь прядовить покш вечкемасо. Паряк кой-кить натой теевить мирдекс никс, истяяк эрси. Но лиясто те вечкемась эрси истя, што пурды лия ёнов. Мезе ланга мон кортан, чарькодьсынк монь валморосто. Чиявтызе лемезэ. Весть прявтошсо ульнесь тев. Ёвтнеса тенк педе-пев. Вейке содавикс банкасо киякст шлякшнось покш швабрасо мазый шумбра авась Клава. Сон а кандыль берянь слава. Свал весе марто шумбракстниль, ансяк мирдевтеме майсиль. Весть та-кода шлясь сон офис. Ды тесэ симеме кофе Марья Сергеевна тердизе. Ды састыне ушодызе. Клава, мезть тон ськамот пиштят? Тошначиденть врадат истя. Умок арсемаль поладо. Клавань чамазояк олась. Ды косто тень саемс поланть? Марья Сергеевна мизолды, соды тевденть, а кавтолды. Тень кисэ иля мелявто. Сынь ней интернетс совавтозь, тонькак чачот штёлкацинек ды ве шанжавнес путсынек. Так. Тесэ Клава талакадсь. Вай, ды мон апак наряжа! Таго вешнят стяконь кажо, фотошопсо вете кликть ды кармат прок сонсь Джоли. А кенери чись валгомо, Брэдэнь Питт муттано колмо. Важодема таркат? Банк. Истя тей сёрмадангак. Кикс тесэ важодят улят? Истят а путтано кулят. Ванта, эзь ютая шкась, тонеть сёрмине уш сась. Клава кучовксонть ловнызе ды кургонзояк автизе. Марья Сергеевна, мезе тон? Сон веши пельмиллион! Паряк, арсесь пек сюпаван эли банконь азораван. Ой, ды ламо истят вечкицят, кавычкасо, ярмак мельга азгундицят, вешнесть эстест, бажасть муемс эстест трицят. Кие бизнес покш ветевель, ки кредитнэ кепетевель, Чомдат весене эрявить, эрьвась кисэст прясост чави. Марья Сергеевна никак саты, лов Антон тосто, уряды, кадык вешнить лия Клава, сеть, кинесэ зепест чалот. Сюкпря.